राम्ररी अथवा ठीकसित properly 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 एउटा वाक्य हेरौं यसको आफ्नो काम ठीकसित गर Do your work properly Do your work properly अर्को पनि वाक्य यसले राम्ररी काम गरिरहेको छैन It is not working properly. It is not working properly. यहाँ इतले कुनै सामान जस्तै फ्रिज, टिभी त्यस्तोलाई जनाएको छ It is not working properly. आफ्नो दाँत राम्ररी माझ Brush your teeth properly. Brush your teeth properly. तपाई हेरिरहनु भएको छ हाम्रो इंग्लिश गुरु YouTube च्यानल You are watching Hamro English Guru YouTube च्यानल आजको भिडियोमा हामी यसरी नै सारै महत्त्वपूर्ण अंग्रेजीका शब्दहरूको अभ्यास गर्नेछौं नेपाली अर्थ र वाक्य सहित उधारो लिनु मानौ केही समयको लागि चलाउनलाई लिनु borrow के म केही पैसा उधारो लिन सक्छु Can I borrow some money? Can I borrow some money? म तिमीलाई यो उधारो लिन दिनेछु I will let you borrow it. I will let you borrow it. केही समयको लागि चलाउन दिनेछु भन्ने अर्थ लागेको हो I will let you borrow it. के म एउटा कलम उधारो लिन सक्छु May I borrow a pen? May I borrow a pen? अब यो हेरौं ध्यान दिएर अथवा सावधानीपूर्वक carefully सावधानीपूर्वक गाडी चलाऊ Drive carefully Drive carefully यसलाई ध्यान दिएर गर Do it carefully Do it carefully अब ध्यान दिएर सुन Now listen carefully Now listen carefully उधारो दिनु lend केही समयको लागि चलाउन दिनु भन्ने अर्थ हो के तिमी मलाई केही पैसा उधारो दिन सक्छौ Can you lend me some money Can you lend me some money अघिनको शब्द borrow युज गरेर Can I borrow some money भन्न सक्नुहुन्थ्यो तर यहाँ चाहिँ उधारो दिन सक्छौ भन्ने अर्थ छ त्यसैले Can you lend me some money हो borrow र lend यी दुई बीच नचुकिनु होला है म तिमीलाई केही पैसा उधारो दिनेछु I will lend you some money I will lend you some money Difficult गाह्रो यो काम अति नै गाह्रो छ This work is too difficult This work is too difficult. यो त्यति गाह्रो छैन. It isn't that difficult. It isn't that difficult. यो गाह्रो छ, असम्भव छैन.
It is difficult, not impossible. It is difficult, not impossible. Impossible को अर्थ असम्भव. It is difficult, not impossible. Be sure to subscribe to this channel, Hamro English Guru, if you haven't subscribed already. र हाम्रो अनलाइन क्लास YouTube च्यानललाई पनि सब्स्क्राइब गरिसक्नु भएको छैन भने त्यो च्यानललाई पनि सब्स्क्राइब गर्न अवश्य नछुटाउनु होला. दुईटै च्यानलको सब्स्क्राइबको छेउमा भएको घण्टीलाई पनि बजाउन नभुल्नु होला. यस्तै भिडियोहरू कहिले पनि नछुटाउनको लागि. सम्झनु अथवा याद गर्नु. Remember. मलाई केही याद छैन. I don't remember anything. I don't remember anything. म सधैँ तिमीलाई सम्झने छु. I will always remember you. I will always remember you. म यो दिन सधैँ सम्झने छु. I will always remember this day. I will always remember this day. बिर्सनु चाहिँ forget. मेरो बारेमा नबिर्स. Don't forget about me. Don't forget about me. मैले त्यो कहाँ राखेँ भन्ने कुरा मैले बिर्सेँ. I forgot where I kept it. I forgot where I kept it. यहाँ forgot भनेको forget को past tense हो. I forgot where I kept it. उसको बारेमा बिर्स. Forget about him. Forget about him. माफ गर्नु. Forgive. मलाई माफ गरिदेऊ न ल. Please forgive me. Please forgive me. म तिमीलाई कहिल्यै माफ गर्ने छैन. I will never forgive you. I will never forgive you. उसले मलाई माफ गर्यो किनकि ऊ एक राम्रो मान्छे हो. He forgave me because he is a good person. He forgave me because he is a good person. Forgave भनेको past tense of forgive. He forgave me because he is a good person. एक्लै alone. म एक्लै बस्छु. I live alone. I live alone. म यो एक्लै गर्नेछु. I will do it alone. I will do it alone. मलाई एक्लै काम गर्न मन पर्छ. I like doing work alone. I like doing work alone. पूरा गर्नु अथवा पूरा. Complete. के तिमीले आफ्नो काम पूरा गर्यौ? Did you complete your work? Did you complete your work? मैले त्यो पूरा गरेँ. Yes, I completed it. Yes, I completed it.
अब पूरा अर्थ लागेको म आशा गर्छु कि यो पूरा छ I hope it is complete I hope it is complete भिडियोलाई लाइक र शेयर गर्न नछुटाउनु होला Be sure to like and share this video सजिलो easy कुनै काम सजिलो हुँदैन No work is easy No work is easy यो धेरै सजिलो छ It is very easy It is very easy अंग्रेजी सिक्न सजिलो छ Learning English is easy Learning English is easy यो सही हो तर प्र्याक्टिस गर्न पनि अति नै महत्त्वपूर्ण हुन्छ स्वादिष्ट delicious delicious होइन delicious खाना स्वादिष्ट थियो The food was delicious The food was delicious म केही स्वादिष्ट खान चाहन्छु I want to eat something delicious I want to eat something delicious अब हाम्रो अन्तिम वाक्य हेरौं मेरी आमाले सधैँ स्वादिष्ट खाना पकाउँछिन् My mother always cooks delicious food My mother always cooks delicious food र आजको भिडियोलाई यति नै This much for the video राम्ररी बस्नुहोला Take care and have a beautiful day